Ma, ma, wa nọ isi ẹzọ ne uwa la wa ki mẹ ya ne ye mẹ na. Vbe ya nọ. Were gbe ogele khian, yo no khian ya nọ. Ẹ da da ti wẹ. Ah. Iye vbe a tie daddy. Ẹhẹn na. Ẹyọn bi iye vberriọ. Iran nọ ẹre na tie mwẹ nia. Ẹ, daddy. Ọna wa sọ ni mẹ vbọ, daddy, daddy. U vbe degbe tie daddy, u vbe degbe tie daddy. U wa fi eni werriẹ, e daddy a tie ẹre. U wa do fi eni werriẹ mẹ a? Ọ suẹn a? Ẹ, daddy. Eni ma wa rre ba nọ vbe ọse mwẹ Osayi. Mẹ yo nọ do a stay ye emwa. Ovbi ẹghẹ kherhe. Khian vbe kpẹgbe. Rhunmwuda ọmọ emwi eso ne ọ ye egbe kan egbe. Ọ do a sẹ evba na. Wa vbe gene mwẹ, wa enjoy vbe a sẹ evba. Ẹ, sugar cane na enjoy. Ih, wa wa gene. Ya wo wa. Ya, odọ wẹ la yo wa. Ih, very vasi. Wẹ te wa gbera idian. Daddy. Ohun gha mwẹ rre nian. U ma ye Osagbọvo nọ rre evba? A ye Osagbọvo. Okpia ni police nẹ dẹ. Iran nọ rrie eke. Ee. Ivbi ẹre na do mu card mẹ o, iran ru marriage. Mẹ na ho ghe ọtẹn iran kpa ru marriage ọre nọ. Mẹ na rẹn iran, a ghi sẹ evba. Iye Osagbọvo tobọ ẹre. Ọ ru marriage. Edede ni. Ovbi ọkhan tun nẹ, ọ ya ru marriage. Ọgbogba gberra gbiri. Ọ marriage. Vbene dede ni khian ma sẹ. Dede. Ne imẹ kevbe khian, mẹ vbe miẹn egbọ ni da. Ẹ wa da. Ih, ẹ i khọre. Edede ni a rrie 60 nẹ. Vbe ọ re 60? Irẹn vbe nọ sẹ emwi ne ọ kpọke ha, ọ gba otu. Wa tie 60. Inu ukpọ mẹ ye ni, iran na re 60. Ọ mu ne emwi sin eto. Ọ ma gba ẹe, te a ye rẹn ghe dede nọ. Vbe ivbi ẹre a ghi ye, ọ vbe te do wẹ egbe emwi ne ọ ye vberriọ. I ma rẹn o. La obọ ye ọkpọn na kpolẹ la owa na gu ẹre odegbe, a gha ma agbọn ne ọ ye. Ma yan ọkpa ẹre ne iran ye. Rhunmwuda ivbi ẹre hia wa invite ma, te a dọghe wa mu canopy ọghẹ. Ya gele wẹ emwi ọyunnuan a sẹtin fo agbọn na. Ẹgbẹe ne ọ na sunu, ọ na sunu sha. Ọ gbe wa mwẹ vbiẹ. Ẹ ni sẹtin sunu vbe egbe mẹ. Ọ gha sunu da mẹ de egbe mẹ ọ na sunu. Mẹ ọ nọ ni kpokpo, ọ fiabọ. A gbe ne ọ rhie ẹko, gbe ne ọ kẹko dee. Ah! Mẹ rẹn wẹ na mẹ rẹn nuan ẹtin. Ọ ni vbe sunu sha. A rhie egbe khuẹ vberriọ. Wẹ. Ivbi ẹre. Ẹ o ya ni rọ egbe ghẹ dede nọ. A miẹn ẹkpọ ni eva. Disgrace. Okpia rhọkpa rre agbọn na, sokpan Odumakiti. Ẹ u khin o, Odumakiti, ẹ u khin. Ah. Okpia rhọkpa rre agbọn na, Odumakiti. Odumakiti u khin. Odumakiti u khin. Eh? U ma ghe Odumakiti wẹ khin? Odumakiti ẹ wẹ khin. Odumakiti ẹ imẹ vbe khin. Ne wẹ na rhie mẹ ni, wẹ vbe a rre Odumakiti. Ọnii nọ wẹ Odumakiti ẹ wẹ khin. Wa ta na, ẹmwẹ wẹ ta na. Wẹ wẹ rre uwẹ Odumakiti. Odumakiti baba khin. Ẹhẹn. I ma ka tama ruẹ, emwi ne ọ si ẹre ne I na rrie owa ra khin. Rhunmwuda ya rrie owa na, a ru imina ne imina ma. Danmwehọ, ẹgbẹe ta uhunmwu, uhunmwu ẹguẹguan, ọvbokhan na na, emwi ne ọ ta uhunmwu na, ọmọ emwi ne ọ ho ne ọ ta. Rhunmwuda, mẹ suspect ighẹ ọvbokhan na, ighẹ ẹ sa gi mẹ. I vbe ta, I na wẹ, ẹ wo biẹ mwẹ. Wa ma. Ẹ wo biẹ, rhunmwuda Yoruba ma rhọ ma wẹ ya kegbe. De ne ima ya kegbe. Ẹmwẹ wẹ ta na. Ọ ma ye ne uwẹ ta na. Vbene imẹ ghẹ, ọvbokhan na khuo vbe Calabar. Ẹ a kpo ya fẹ Calabar, avbe miẹn emwa ni ta ye Calabar. Wẹ a gu unu ẹn ọ ba rhie rhie rhie. Iye te na wẹ ovbi Calabar mẹ khin. Ovbi Calabar mẹ wa khin, koto wa do ovbi Calabar mẹ khin. Uwẹ wa gbagbe imẹ ye gbe okpia na kẹkan. Na ne ima ọkpa vbọ. Ima ọkpa vbe ne ọ ta na. Emwi mẹ miẹn vbọ egbe ọkhan na. Isango, ẹ u khian vẹn yọ. Na nẹ, gia la owa ne u ya ọkhe ru. Ọ a sẹghẹ, a de ovbi Calabar bi ọmọ na na. Baba, nọ ẹse, nọ ẹse, mẹ gele ọre na wẹ ovbi Calabar ọ biẹ mwẹ na, nọ ẹ. Ọmọ nọ te wa. Ọ zuọ, Odumakiti. Odumakiti, ẹ i khin. Odumakiti na wa. Ẹ i khin. Ọma, eni ori tama wẹ wẹ, ẹ nu ya san, u ya, u san, u ya ru lẹ bu ẹ. Ha! Ọ wẹ Odumakiti, ọ vbe guan kan, vbe Calabar ba ni vbe guan kan. Evba ni a na miẹn otọ ẹre. Nẹmwẹ, ọ gha ghi Isango nọ, I gha vuọn ẹn. I mwẹ obọ vbene uwa ta na, I ma kpa ma eva vbọ. Ọma. Khian. Ẹ i gha vuọn ọkpa, ya khe vuọn. Ọ khian lo gha bẹghe ẹkan, uhunmwu na gie ẹtọ ta. Ẹ ra ta. Odumakiti. Ẹ i gha ba. Odumakiti mẹ khin. Ah. A gha do ghe gate, a gha ghe gate. Hia, iwinna eva wẹ wa mu ni mwẹ owa na, mẹ ọkpa mẹ ọdiọn, mẹ ọkpa vbe khuẹ gate. Okay, u rhie ye rrie owa, wa ye obọ guọghọ ẹwẹn. Erriọ ovbi Calabar guọghọ ẹwẹn ni wẹ na do vba re, erriọ ovbi Calabar guọghọ. Ọ wẹ ye obọ guọghọ ẹwẹn, wẹ ye ovbi Calabar guọghọ ẹ. Every time ya guọghọ ẹwẹn, every time ya, ẹwẹn ni wa si avbe guọghọ na, baba, u si avbe guọghọ ẹwẹn ni. Nani, uwẹ zẹjọ ye a? Wọ́n sẹ ni lẹ zẹjọ ye ọmọ. Zẹjọ ye. Oduma ọ zuọ na khin. Igho Odumakiti ne ọ zuọ nọ. Ya la wa. Wa. Iwẹ i ki mẹ la wa na. Ẹ, ma wa na. Na zẹjọ ye. La wa. Ọ ma guọghọ, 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 guọghọ. Wa guọ isa wẹ ya fẹ rọrọ. Ọre do wa ye, Osanobua mẹ wẹ emwi ima na, ọ mu ye mu rre, ke wa gha wa kẹre. Osa, wẹ si amẹ Osa. Avbe iya rre wẹ. Ẹhẹn. A kpọn Osanobua wa eva wa rre emwa na. Ọ sẹ wẹ ne I do nọ wẹ, de ne ọ gele eni mwẹ. A ọ sẹ wẹ? Ọ sẹ mwẹ. Ọghe okpia ọkpa nọ, Osayi. Ọ do rinmwian wẹ ne irẹn ka rre emwa na nẹ, ovbi ẹghẹ kherhe, irẹn bu erha irẹn, emwi biẹ ọre ko ọghọ yi. Vbe owu imẹ na? Ẹ na. Ẹ vbe owu imẹ na? Ẹ na ni. Go and call me that your friend. Ah. That's it. Ye daddy, vbe owu imẹ na? Ẹ ti mi ne ota. Move, move, move. Odumakiti tie wẹ. Ẹ pa da wo sa. Kọ yi ma. Da wo. Awo wa ni. Lare, wa tie wẹ abiọ. Iya. Pa ẹko nọ kpọkpa. Ah. Ẹ ya wẹ ne na ya ẹ. Oka ọvbọ, Osayi a tie mwẹ. Owo. Ukpogieva. Ya dede ya landlord ban. Erha mwẹ a wu nẹ. Will you shut up your mouth? Wẹ gu wan? Vbe wa wọ mwẹ. Gu ọmwa gbọn guan, ọdọ a guan yọ. Eya. Wọ sunu na yi? Ukpogieva ban. Ya dede ya landlord ban vbe erha mwẹ a wu nẹ. Rhunmwuda agbọn lọghọ ọmọdiọn kakabọ. Ena wẹ ta bibi la wa agbọn ya ma. Ọ si ẹre ne I na vbe a mu idobo mwẹ ke owa kpa, ne I vbe mu iran die edian nẹ, a ke miẹn erha mwẹ wu. I mu idobo ẹre gbe a do wu. Epa, emwa na wa free. Vbe owu imẹ? Ah, vbene I ya mu idobo ni sẹ emwa na, gbe wa ọkhọ mwẹ. Vbe owu imẹ? Emwa ma. Idobo ọ gha la wẹ egbe. Ah, epa, ah, na bugbe nian, ne ọ le mwẹ de wa vbe do deba ẹre. Ọ ma, daddy, ma wa gha nene idobo wanwan. Ọmọ ọkpọlọ sẹ o. Vbe nene idobo? Ẹn. Ẹn, wẹ wa ku ẹmwẹ ya ya nu. Wẹ sẹ. Ah, ọ ma ti lo efian erha mwẹ vbọ. Ne ukpogieva rrọọ, u khian sẹtin erha mwẹ. Da ovbi ogbe sẹkẹlẹ wa vbe nọ vbene uwa vbe yi na. Emwi biẹ wẹ, ẹ obọ gbe, ọmọ rhia, ẹgẹgẹ na wa ya viẹ ne uwa lẹta wa na rre. Ẹghẹ zọ. Osayi, obọ ma suẹn. Okay, de obọ wẹ mẹ khian enjoy gbe uwẹ, de obọ wẹ mẹ khian enjoy gbe uwẹ, wẹ mẹ enjoy gbe, de obọ mẹ khian enjoy gbe uwẹ. Kunu ẹ. Okay, wẹ enjoy gbe mẹ ne ima na kpa rọ kugbe na. Iru wa sẹ. Oh, please shut up your mouth. Ah, epa. Odumakiti ọghọrọ ruẹ egbe. Are you stupid? Lare, my friend, I te wa rhan owa na. Wa rrie owa na, kene u viẹn wẹ ya viọ. Okay. Madam, as I'm sitting here right now, u wa kpaegbe nian, u viẹn wẹ, u wa le okpia na kpa. Na mwẹ mwẹ kene. And you, u wa vbe a lele wẹ, of course you know, you are not my child. Wo ghi mwẹ na. Baba, mẹ vbe kene imẹ rhie rhunmwuda mẹ, landlord owa na wa wu nẹ. Shut up! Wa gbọta erha mwẹ, epa uyi a miẹn, a la ọda okhian mwẹ. Ọ mi la ghe erha mwẹ ne ọ gu a ma. Ẹdẹ ọna kpa vbe miẹn, problem rrọọ, madam, wa wo lele mwẹ. Udiyi, I lele uẹ. Iya. Epa wẹ ne u rre emwi ne u lele mẹ ban. Ọ ya wẹ mẹ nẹ. Ọ lele uwẹ, I lele uwẹ. Ẹ, ọ kue gbọnnọ ebo ẹ na. Ọ ma gbọnnọ. Iya wẹ wẹ ne ọvbokhan lele mẹ ban. Awawa. Emwi ne ọ sẹ obọ. Awawa, I kue. Ije rẹ sọ lele uwẹ ye. U gba wa wẹ ne iyuẹ lele mẹ. Ẹ, I wi nẹ kẹ ye. Ẹ, Osayi wa ka. Iran mu wẹ ke a. Iji mẹ lele uwẹ. Iji mẹ lele uwẹ. Wẹ, wẹ. Utu akua. Can you imagine? Utu akua. Can you imagine? Oko wẹ ni na wẹ bọ ni ọdẹ ka mọ. So, u si lele. See right. See right. See right. Igbera. Baba kita wa wẹ. See right. Ayo ọdọ. Nene ma kpa ma eva bọ. Owo mu ẹre, ẹ tọrọ ya mu ẹre, ẹ tọrọ ya mu ẹsi. Ọ ma ka mwẹ. Uzọla ọkpa ye na ni ke aro owa na, I ma miẹn Osayi. Lanu wa do rhie Osayi mẹ, wa rẹn ghe ọmọ ka wan wan na. A gua kpẹlẹ biẹ, ọ kẹkẹ ne Osayi a lovbiẹ ke mwẹ, I ke biẹ, ne u lanu wa rhie Osayi mẹ. Vbene imẹ gu wẹ guan na, mẹ ma ya ru mẹ vbe eva kan Osayi, ke ẹdẹ ne a dee. La ovbi mwẹ, vbene imẹ ghi ghẹ ẹre na nian, ya do rhie igho nuẹn, mọ ne u gha rrie owa, ne u ya kpannẹ ẹko na. Rhunmwuda, mẹ khian sẹtin aro emwi ne Osayi ru ruẹn. La ovbi mwẹ. Iye wa da yi vberriọ. Vbene uwa miẹn, vbene uwa zọ sẹ na, vbene uwa mu sẹ na. U rhie igho mẹ ne I ya kpannẹ ẹko. A ma igho wẹ gualọ. Osayi gualọ, ne I ya kpannẹ ẹko. A gha ru wẹ ra. Iye Osayi, Iye Osayi. Ọghe, wa khian nian zẹ ya gualọ vbe uwẹ tie rre. Ne ọ do winna iwinna, ne ọ winna ghẹghẹ vbe egbe okhuo na, ne ọ do winna fo. U hẹn vbene I tama wẹ na. Wẹ ne I ke tama uwa. Iyayi wa miẹn emwi ne uwa vbe uwẹ gualọ vbe egbe ukpakọn na kpe. Uwẹ ta nẹ, uwẹ khian kha wẹ rhunmwuda okhuo na mẹ na rhie oyi mẹ lẹ ya. Ukpa ọkpa ni wa mwẹ, ne I wa sẹ egbe ne wa wu yo vberriọ. I sẹtin egbe vberriọ, ọ lọghọ. Iye, ne uwa talọ na, mẹ rre ne uwa talọ. Emwi ne I gualọ wa ya rhie Osayi gu mwẹ. Uwa ma na ghi miẹn Osayi ghi rhie gu mwẹ. Erha, ọ ghi rhie ẹre. Ah, Udiyi. Ida. Udiyi. A miẹn sughunsughu mu suazẹn, ọkpa nọ. I vbe fi eni dọ vbe fi otọ dọ, a wa, ọ wa ne dọ ya ẹkpita wẹ, ugbo ne erha ọmwa gbe kẹ, ẹbu ọmwa gha mwa. Ugbo ne ọmọ vbe gbe kẹ, ẹ vbe bu ọmwa gha mwa. Egbe ọ na miẹn. Ọni mẹ. Ẹ? I gha guọghọ ọghan. Epa ọghe ni khin. Ya, ẹ jẹ, jẹ, ya, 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 ya. Ya guọghọ wẹ. Wẹ wa. Ọ de sa yi mẹ si egbe. Ah, ikue. Baba, wa ye. Ẹ, ẹ. A ye, where are you? Ọgbọ, ilé kele ye. Ye. Bàjẹ́. Ege náà, ikpe ye wa lare. Ikpe ye wa lare o. Wa gbe náà. Ọbalẹginọ. Ọbalẹginọ. Ọmọ Mose ovbi iye mwẹ. Ọbalẹginọ. Ivbi ẹvbo, uyọ ma khian ghele, ma mwẹ ọnrẹn, ma khian suẹn akpẹmwẹ ikpẹkpakọn, ọ tọrọ gua khian ru. Emi owo ne dia rọ ẹziakọn baba na wash wash, a wa vbọ lọ hin. Akpannighiakọn HIV ne ọ rre ẹziakọn, a wa vbọ lọ hin. Ọbalegi, wash wash. Emwi bun. Iye! Lókè àwọn ẹ̀rọ. Ọbalegi. Ọmọ Mose ovbi ẹvbo mwẹ. Wa la rre, wa la rre. Wa la rre. Ọmọ Mose ovbi igho mwa. Uyọ ma khian ghele dede o na ya gbọ. Ọmọ Mose ovbi igho mwa. Ọba pita kakua. Ọbalegi na wa ya kpakọn nọ. Akpannighiakọn. Emwi kemwi ya fẹ. Ne ọ ghi rre ẹziakọn ne gie ọmwa gie vbe uwu ẹbu, ọ wa kpẹ sẹsẹsẹ. Akọn mwẹ mwẹ, ma kpẹ. Akpannighiakọn, emwi ya fẹ. Akọn ne ghi lo. Akọn ne ọ mu ọtọn. Ọ wa kpẹ. A wa rhie ọtọn hin. Ọ wa kpẹ. Ọ kpe uyinmwẹ dan ne ọ rre uwu unu, ọ kpẹ hin. Ẹmwata. Ya. Wa ghe imẹ na la, wa do kpẹ mẹ. Ah! Erha mi. Okhuo na. Wa yọ ke wa do sẹ nian. Ma mi wa, ma mi wa kẹghẹ ni a. Wa tete kpẹ akọn. Ọ ma 1200. 1200. Iya. Wa vbe kpẹ vbe 500 naira. Wa lahọ, wa vbe. Ọmọ mo se obi. Ọmọ wa lare, lare, lare do. Ini igho wa hẹn ya kpẹ sẹ, wa tama mwẹ. Wa da rhie 1000 rre. Ẹhẹn, 1000. Iya. Ọ ma ni ha 700 naira. Rhunmwuda okhan nọ. Ọmọ mo se obi yo mwẹ. Ọbalegi. Ọbalegi. Ọnọ udo ma kie vbele. Adeghẹ ọ kpẹ, ọ wa huan, wa gha mose. Wẹ, ọ gha kpẹ nẹ, uwẹ khin ya gualọ emwa vbe viọ nẹ. Avbe dedu wa nọ rre igue, uwẹ khin a fi ima rre igue. Avbe akọn ni taba mu ya. Wa kpe wan mẹ. Ẹhẹn. Ẹko. E madam ghe wẹ, wẹ họn ẹ. Na kue mi. Akọn na kha wa. Bọ wẹ. Ẹ da wa. Yẹn. Wẹ ko. Madam, ẹ bọ mọ ye. Ziegbe, ziegbe. Tọba. Wẹ ko tuẹ nuẹ tuẹ yan mwẹ. Iye, wa ghẹ sa giẹn o. Wẹ na tuẹ na. Ọbalegi, emwi dan ọre uwu unu ẹ wọlọ ladian na. Wa ye ọke do kẹkẹ sẹ nian. Mẹ ma miẹn uwa kẹghẹ ne a dee. Uwẹ ti wa kọ ọkhan na wa. Iye na mwẹ, ọ si ẹre na. Enu na ya wa rugbo egbe egbe. Wa kpọn Osa bọ ima rere. Sayi, sayi mi 700. Iya, a ma ka vbe fẹ nẹ ban. Madam, tell me. No, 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 no. Madam, wa rhie ba ẹre. Ya kpa. Ẹ o, gie wa rhie ba ẹre. Make it 800. 700 naira. Nene ibiẹka, wa bẹghe vbe emwi. Wẹ na lele unu, rọra rẹ. Ọ wẹ na wa rhovbiẹ mwẹ. Madam, ẹ tọ rhovbiẹ, rhie ba ẹre 800. Igho igue mẹ, ọnii ọkpa igue mwẹ la. 800 o. Brother, I am no more here. Rakọ na. Ẹ ya mwẹ ta, ẹ ya mwẹ do keghe. Egbe, tọ. Wẹ, ba gu nuẹ ihua. Ya mwẹ wẹ ra. Owẹ wọsẹ, 500 ye kpe vbọ. Osanobua. Osayi na wẹ ma nẹ. Ẹ wa ru tọdẹ na khian dee, ma ya ka ẹ. Emwi ne ọ wẹ, emwi ne ọ wẹ ne ma ẹ. E John! Lali Osayi rre odọ a. Ee. Ẹ vbe gualọ ọvbokhan na ghe nian. La wa miẹn Osayi a. Osayi. Ghe vbọ ghe mwẹ, wẹ miẹn Osayi a? Ẹ mẹ ọgba rọ si unu mwẹ ọta. Wa miẹn Osayi ni ma. A wa ru pẹdẹ nọ ni ke ya ma miẹn. Osayi ni ma. Ya ghe gualọ ọvbokhan na ghe nian. Wa vbe ghe emwi ọkpa o. Ha? Erha ne ọ wa yan du mwẹ gan nian, wẹ ima miẹn Osayi rhie rre ne irẹn la owa. Ukpọmọ ọkpa ni wa vbe wa agbọn wa vbe mwẹ. Efuẹnkpẹrẹ, owa efuẹnkpẹrẹ wẹ ma la erha na fiẹ na. Ha? Ọ wa rhurhu kpẹtẹ khian dee ma miẹn ọmọ. Hey! Ẹ ghi ghẹ ye ọmọ dẹ Osanobua. Wa vbe ghe mwẹ o. Erha gbe wan. I miẹn owa la Osanobua. Osayi, vbọ ghi ne ọ rhie na? Ma wẹ sẹ owa nẹ. Ma vbe ne Osayi do gha nẹ ma evan. Ọ do gha nẹ ma Osayi na miẹn ghe te ọ mu Osayi ne ima mu mwẹ. I, wẹ mẹ nọ sunu. Vbọ sunu? Osayi mu ẹko na do wẹ. I, a do wẹ Osayi wa te a mu ẹko na. Vbene Osayi zọ sẹ. Ọni ọsẹ nọ na lẹ khian, ne I je na gualọ ẹre khian. Ọsẹ mwẹ, Atadikola miẹn mẹ dẹ. Emwi iran khare. Wẹ a ye sukpa wẹ a? Ah, mẹ wa mu ka o. A miẹn egbe o. Dede mose obi omẹ. Ọbalegi nọ. Ejọmọ mose obi ẹvbo mẹ. Ọbalegi wash wash akọn, uyọ ma khian ghele. Akpewan. Ne ọ na kọn gha mose. Ọkpita ba kua kpe Morocco. Yes, a kpe Morocco. Ọkùnrin mẹ dan kua. Akọn nọ kaka ẹre. Akọn ne I ma. Akọn mwẹ. Ọ wa kpe ya kua. Akpewan. Ọkpa ke Morocco, emwi kemwi ne ọ mu ya kua. Akọn mwẹ. Ọ wa kpe ma dan kọ. Ẹ kire o. Emwi ne ọ ma, ẹ ma ya sẹ edian. Akọn ma kpe, akọn ne ọ wu, akọn ne taba gbe, akọn ne Morocco gbe, unu ne ọ wia, unu ne dia wẹ sẹ ne ọmwa vbe a wa guan, ikian ivẹ ladian, ẹ gia miẹn iwinna, eni ma kpe, do emọ rrọọ, iyobọ na, ẹ ma, gọọmẹnti ọ wa rhie ebe ne ima vbe Abuja, ẹ ma wa ya kpakọn khian. A i miẹn ne ima ru ọ, ma kpakọn mwẹ, akọn na ghi lo, a kin zigha, ma wa kpe ya. Ma mwẹ ibasẹ ne Ọkarriọba rhie ne ima, ne ima ya do ẹki na, te ima wẹ, Ọkarriọba mu ima vbe owo, irẹn wẹ ne ima dee, ma do ru ẹse ne agbọn. Ọ wẹ irẹn gha rrie ẹvbo na, irẹn ma ho ne akọn do wia ye irẹn ruẹ, ọ wẹ irẹn gualọ rhunmwuda ọna, ima ya kpe akẹn rrọghẹ, ọ ye ima rre. A na de emọ rrọọ, agbọn eso wẹ tobọ wẹ a kpe. Ini igho wẹ a kpe rre na akọn na? One two, bonanza nọ, one two. Ẹo, one seven na. Ẹ, oga de ne one two. Ma tobọ ima rre. Oh. Uwa, 500 ẹ họn wa ya kpe kẹdẹ ra bi. Nọ na kẹ ya te one two nọ, one seven ma ya kpe. Ah! Madam, ive gbẹki. Ọ gha re 500 nọ ma kpe do ya fo nẹ. Vbene ọ ta ye nian, owẹ na wanrre, a na miẹn wẹ akọn. Ẹ, a i rhunmwuda ekhue fua. Ekhue fua, wa ẹ, ne ma te ye nuẹn. Akọn vbe ma, do wa kpe 500 ni tie ẹre ne uwa kpe. Igho ne uwa mu unu yi ni ọkpọlọ gbe. Ẹhẹn. Madam, ọ ma rhie six rre. Ọ ma na five wa ẹwẹ rre, wa khian. Madam, a guọnmwẹ egbe kpa. Wa khian. Madam. Ee, ra fiabọ ga wẹ. Madam, rhunmwuda Osanobua ma na wẹ. Dọmwa ne ọ kpẹ wẹ tobọ nọ abi. Sọ ẹ. Ẹsẹ ẹ. Ma. La ro vbe mwẹ. Ọbalegi ne ọ ga. Akpewan. Wa kọ, brother. Ahan, koyọ. Do khian. Mọrẹghe. Akọn. Erha mi. Madam. Ọ na wẹ mwẹ ve. Wẹ u. Madam. Ah, rhie ba ẹre la o. 1200 na. Do wa kpe ne uwa ẹwẹ rre. Ah, wa ta lọ gbe, do wa kpe ne uwa kpe. Wa kpe wan mẹ. Ẹhẹn, okay. Ẹ si egbe. Wọ mọmọ. Ya, imẹ. Ẹhẹn, a mọmọ wẹ hia. Gie, gie, gie kpẹ. Emwi ibiẹka ya ne ọ ma sẹ vbe wẹ, a kpe iran re. Ọ mobọ nọ ne uwẹ ma kpe akọn. Madam, ọ wẹ ma mu egbe ne ọ kpakọn na. Ẹko. Ẹ tẹmwẹ vbo. Dayi. Ẹghẹ ne ọ ya lu unu ma i ghi rre evba. Ẹsẹ na ma wẹ, I a rhie ikaki nọ. Ọ wa sẹ vberriọ nẹ. Mọmẹ. Madam, tota. Dayi. Ọ ni sẹ. Madam, ẹgbẹgbọn yi iwinna mwẹ na khin. Ẹ mu tama vbene u ya do ẹki hẹ. Ya gbe mọmọ wa. Madam, gẹgẹ. Ọkha, ọkha. Wa ẹko. Dayi, dayi. Ya, ena khun. Wa ẹko. Ena khun. Ẹko. Akira le kere ba udu a. Udu a kpẹ yi. Udu a kpẹ yi. Ọ sẹ vberriọ ni nia. Tia, ọ sẹ vberriọ ni nia. Owẹ, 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 owẹ. Ọ kẹ 200. Madam, gẹgẹ, gẹgẹ, gẹgẹ. Ọmọ igu wa. Ọmọ igu wa kpa. 500, madam. 500. 500, wa sẹ. Gẹgẹ. Ide. Iye. Madam, gun ẹkpẹ kọna. Ọsẹ, iran gbe mọmọ wa. Ọ na khuan kọnọ kpe. Righo mẹ, righo mẹ, righo mẹ. Mẹ gẹ wẹ. Wẹ sẹ. Ọmọ, wa wa khian, wa wa khian. Madam, ma ẹkpẹ fo. Ẹ wẹ, a khian. Irigho ni wa nẹ. Wa khian o. Madam, wa sa kọn okhan na. Ẹ, si a e. Ọmọ mọ so bi a wo mẹ. Gẹgẹ. Wa wẹ gbe se mọ na. Ọbalegi. Wọ tie mẹ a? Eh? Wọ tie mẹ. Yayi emwi rhọkpa. Mẹ mwẹ ma i guẹ ta. Ide ya ta. Oh. Ah. Do ma mu egbe. Ebuja ya ta, ya ta, ya ta ide. Wẹ guan nia. Okay. Iye emwi ne u gualọ nẹ, wa emwi ne u gualọ. Gua tie ABCD. ABCD? I gua tie o. Eghi mi na ye school, eh? Mo mu first in class of man. Mo wa mu first, ọ ma ni emi rẹ, akwakwa, ọ ma ni ama ebi ọe. Ọ do mi mẹ first, vbe ẹvbo na. Tie ma mẹ ne u gu mwẹ danmwẹ. Eh? Tie nian. ABCD. Ọ ma i guẹ tie. Wẹ wẹ tie, emwi tie, ya tie, ya tie. Tie nian, imẹ kene rhie. A, B, C, D, E, F, G, W, X, Y, Z. I tie fo nẹ. Ọ ma wa ba sẹ mwẹ a re, u ba sẹ mwẹ a re. Ọ ma, no wahala. Ọ ma ke ọ ya mudia, I ke tie ABC to Z, ọ ma ke ọ ya mudia. No wahala, sha, no wahala. Ẹ ma lọghọ egbe la kẹkide, ẹ ma la kẹkide. Wa do ba mwẹ ma. Ọmọ gha zuọ, ẹmwẹ vbe ibiọre, ezuọ ẹvbo mu. Unu nọ, ABC to Z, ọ ma ke ọ ya tie, unu ma kpasẹ mwẹ a re, unu nọ, unu nọ. Okay, ọ ka ghe ma ni gualọ, ọ ka ghe ma ni gualọ. Zegbe kherhe, a ti zegbe ne ọ ba gbe iwe mechanic, ọ kẹ ọ dọlọ imoto, iwe ne ọ mudia, ne I ka khọ ọmwa nẹ, ya khọ ọmwa fo ne ọ do dọlọ imoto yi. Erriọ ọsẹ, nonsense. Emwi owo dan a rre ẹzẹ akọn, akọn ne ọ giẹn, akọn ne ọ wia, akọn ni kpe wọe. Ghọe, itaba a wu ya akọn, ọbalẹ ghi wa khian ẹmwa. Emoroko a wu ya akọn, ọbalẹ ghi wa khian ẹmwa. Uhiẹn ya sẹ egbe uyinmwẹ dan, te ọbalẹ ghi kpẹ hin unu rre. Akinzigha, Ọkpakinzigha, akọn mwẹ nẹ, akọn na ghi lo, akọn ni kpe wọ, akọn ne ọ suẹn bu nẹ, eya fẹfẹfẹ te wa kpe ya. Uhiẹn yi, ọ ka rrie ọba nọkhua, ọ rhie obọ yi ima eke. Ọ wẹ ima de ẹvbo na, ima do kpa kin da dọghẹ. Ọ wẹ rhunmwuda rẹn gha rre, rẹn gha rre, akọn na dẹdẹ wo su irẹn yeye, ọghọ ọmwa ni. Rhunmwuda ọnii, imẹ ọnii rhọkpa sunu da wa. Rhie iwan yọ. Dede mose ovbi iye mwẹ. Ọbalegi. Ediọn mwa mose ovbi erha mwẹ. Ọbalegi. Sayi mose ovbi iye mwẹ. Ọbalegi. Ọbalegi na ima wa lo. Ọbalegi na. Ọmwa fo ne uwa wa lo. Wa vbe khian na ya kpe egbe ya. Ayo, ma ẹvbo ni ba re. Uyọ ma khian ghele. A miẹn emwi ne kpe. Kene a kpe uwu egbe hia. Ayo, a ma rhie bọ ni ma. Egbe. Avbe egbe hia. Ma kpe o, a miẹn emwi ne kpe. Ọ kpe, ọ kpe, ọ kpe. Ije kpe, ọ kpe. Ayo, ma kpe egbe ya mẹ gualọ. Ayo, ẹ kpe egbe akọn kpa kpe, akọn. Ọ kpe. Ayo. Ọbalegi, a kpe ene wana. Na kpe egbe ya. Àwa ya kpe egbe ya fẹfẹfẹ. Sokpan ọghan oye. Iya. I gha hasa. Ẹ igho nọ. Lare ne u do ya kpẹ. Ya kpẹ wan mẹ. Oru wọ ye o, ẹ ghe rhọkpa wẹ. Iye. Rhọkpa wẹ. Ẹhẹn, ye ke ye o. Wo wa na kpẹ. Adesuwa na kpẹ egbe. Lare mi. Osayi. OZ. Sayi. Ma gele em na ye OZ kha. Ọ ya kha. Ọzuọ nọkhua ne u ma kọn. Zẹ yọ, ọzuọ ne u ma kọn. Ya hu mi mẹ. Igha nu ẹvbo. Iye ẹzọ kpẹ na kpẹ. A kpẹ e. Igho a rre ban. Irẹn ke ne ọ la ẹre, I gha gualọ ma miẹn owa vbọ ye. Ọbalegi, akọn ọkpa ya kpe, akọn ọkpa ọ kpe. zẹgẹ iran nian, ya second iran. Ghe mwẹ, emwa ni khian khian vbe ne odẹ iran khian emwi ne a ya kpa akọn khian. Ẹ na wẹ ne iran do kpe akọn ghẹ akọn, ẹ ma sẹ. Ọbalegi. Ẹdo! Ẹre uwẹ ya? U ma miẹn emwa ni khian vbe ore, u ma rẹn iran dẹ. E bros ọkpa ne iran ya kpe ẹvbo ya akọn lele ya khian. Vbene a miẹn wa ghe emwi wa kia wẹ. Odẹ iye sẹ ọre kede na. A mu ẹsẹ ọre gha rrie hospital vbene ima ru guan na. Ne iran ya kpe ẹsẹ ọre akọn. Vbene esagiẹn ya vẹ ẹko vbe unu ẹn, ọ wẹ ne irẹn ye gbe owa, esagiẹn ya vuọn otọ. Iwu! Yo, balọ mwẹ o. Ẹdẹ ne I miẹn nene avbe ibiẹka dan ni, avbe ibiẹka ikpia dan ni. Ọ wẹ bros ni, enene Ọbalegi ma vbe wa tie ẹre. Ọ wẹ ọ gbe HIV, ọ wẹ ọ gbe stomach ulcer, ọ wẹ ọ gbe akpaligiakọn, avbe emianmwẹ ya, ọ wẹ ọ gbe ya. E bros ni ọkpa, iran ya kpe ẹvbo ya akọn, ohan na gu ẹre muẹn, na ya kpe obọ akọn. Iwu, iwu na. Ẹ mu a rrie hospital vbene, wẹ yayi ghe ovbi ọkhan ma mu HIV na. Ẹ o, I ma yayi. Ẹ mu a rrie hospital na. Erha rre vbe uwẹ khian miẹn tama ẹn. I ma ghi rẹn. Wọ rẹn o. Ẹ o, I ma ghi rẹn. Brother, wẹ larre lahọ, bọ ni yobọ mẹ. Vbe khian ghi wẹ hẹ na lahọ. Vbene agbọn rra osẹ na, vbene agbọn rra osẹ na. A na ye mu uwa hu. Lahọ. Lahọ, wo, do ni yobọ mẹ. Gọmọ, ọmọ ite vbe do sẹ nian. La yẹn eke. Iye kiro mẹ, erha ma de nọ. Iye ru owa o. Iye kiro mẹ. Iye ru owa. Iye kiro mẹ. Ah, baba, iye ru owa. Iye ru owa. Ọna Ibatokpia. Ibatokpia vbe onurho. Baba, lare iye ru owa. Baba, ghi Ibatokpia vbe onurho. Iye kiro na. Ye, baba, iye ru owa. Àwọn ni gbọdọ na do ba wẹ. Wẹ ya tie wẹ da nọ, ya tie wẹ da nọ. Gẹdo fian na. Wa gbe wọn ro. De na fian wọ yi. A fian ku ni na. Wẹ ma ho wẹ a kha mẹ, wẹ ma mẹ sobọ sian. Iya. A ya do ke na. Ogie mi, wẹ mi a ni tie wẹ da. Enu wa gba ru owa wa. A wo kha kpa nọ, wẹ nọ do gun rẹ wẹ, ibẹdi ni ẹ ghi ma. Do do anybody you know. Kere no ro. Ẹ wẹ na kuro lẹga gbe. Ifa dọmọ sa. Ekwe ru a. Iye na khin. Mẹ ọ tie ẹre na wẹ ne ọ do gun mwẹ dẹ ni bed mwẹ. E capital nọ. Ẹ, wẹ wẹ. E capital khin. Ẹ, wẹ ya, wẹ capital, wẹ. Baba, ọghe nọ. Ọna yẹn nọ do khian na kpakọn. Ọbaligi. Mẹ ma wẹ. Ẹ pè mí ni, ẹ pè. Ọbaligi. Diane. Ebe bi bẹrẹ capital khin. Iye wẹ ni do kpẹ. Iwẹ ne ọ gun mwẹ do vbe. Ẹhẹn. Isẹ vbe iran ma vbe sọnnu ya winna vbo. Mẹ ọ wẹ ne ọ do ye obọ wẹ, egbe ne ọ ya ye obọ wẹ, ọ gu ẹsẹ ya nọ lu ehama. Kakabọ. Ye nọ khua. Ẹmwata gele nọ, ihọn vbe uso vbe owa mẹ te wẹ te ọ gbe iran ma ye obọ. Epa, epa. Wa, wa dẹ. Wa ye obọ kan o. Ẹ, wa dẹ obọ na, wa dẹ. Wa sẹ o. Ẹ wu eke wa vbe yọ na. Ha? Eni ya winna nọ, ni ya winna nọ. Na ke wu. Wa na khulo gine egbe tu dọle bed yi. Ẹ o. Awa ma. Ezipẹ ke. Baba, vbe ke ezipẹ? Ah. Ye nọ khua. Ah, bros, i yo ye. Ọna ovbi ọkhan. Te obọ yọ ẹkun rre, wa ye obọ kan o. Iye wo ni wa ye obọ kan mwẹ. Hello. Inspector Imagbe ni hin. Ah, ye. Epa la ma sọ police. Iya, mẹ gha ma police tia. La ke boys va, wa bu mẹ, boys wẹ va, wa dian bu wẹ, bu mẹ a jo wu ye mẹ. Ro wu ye mẹ baba na. A miẹn ghi ru owa, wa ta ru owa na. Iran wẹ ne I ghi ru owa. No wahala. Wẹ ma trust me. Wo wa ti package vbe nana. Iye. Agba! Iye! Ọga o. Hey! Wẹ ma, ọmọ wẹ te wa package wẹ na. Ah, I gha dia agbọn arria vbe, erha ne ọ biẹ evbare na, ẹ biẹ evbare vbe. Ah, erha mwẹ ye obọ mu ibọ gbe. Aja! Daddy, wẹ miẹn na ne uwẹ ya winna slow. Agba! Ya drive slow. Erha ya. Miẹn, ọna sẹ, mẹ a rhie igho na ya fẹ a gualọ mwẹ. Imẹ ya ne uwẹ nian. A gualọ mwẹ vbe a rhie igho na hia miẹn. Ọkọ mwẹ, iwọ na sọ mwẹ luo. Ọ ma yi vbe ẹghẹ ne a ya lele. Agba. Meanwhile, ẹ ya miẹn Meri. Eh? Meri rre owa. Ẹ wẹ rre owa. Ọ wẹ ne I tama irẹn rre owa. Ọ wẹ ne uwẹ khama irẹn rre owa. Ọ wẹ ne I khama irẹn rre owa. Gu mwẹ a khian ne I ya miẹn Meri rre, eh? Gu mwẹ ya miẹn Meri. Gu mwẹ ya check ẹguẹn, confirm, confirm. Ẹ gberra na. Daddy, ẹ mẹ ghẹ ne u ya ku. Ẹ gberra na. Daddy. I vbe rhie igho nuẹn nẹ. U gha move gberra evba ni, I move wẹ. Wa mudia, ide. Mary! Mary! Ọ wẹ ne I khama ruẹ wẹ, igbọmu mwẹ rẹn mwẹ unu nẹ, ne irẹn rre owa. Eh? U mwẹ rrie evba nian. Wẹ tete yo. Girlfriend mwẹ nọ kun ya khian. Irẹn gi mẹ gie uwẹ nẹ wẹ a rrie owa. Eh. Eh. Ọ ma wi mọ rre ni bu ẹre ni khama ẹre. A rrie owa. Okhuo de na, okhuo de na, okhuo de na. Mary! Mary, larre okhuo de na. Larre okhuo de na, okhuo de na. Larre okhuo rre. Mary, so wẹ rre owa na khama daddy wẹ ne ọ khama imẹ wẹ rre owa? Te I gha vbiẹ. Te u gha vbiẹ? U ye ukpo vbiẹ? Ọ wa yi ku, ọ wa yi ku. I, ọ yi ku. Baby, you, I'm here. Uzi. Once. Bóyá fana wa kọlọ kan. Wọ́n wẹ̀ wọ́n náà yìí. Udo mi ma. Ẹ girlfriend mi na hin. Bẹ́ẹ̀ kì í kí ládé náà wọ́n wẹ̀ wọ́n. Ẹ gẹ̀ mẹ́nu. Ẹ girlfriend mi na. Uzi. Uzi. Ọna ẹdẹ ni mẹ ka mo gun mi ari. A girl na here, for a very long time, she has been my girl. Tu mẹ mẹ. Wẹ so, ma te ni ma mẹ na. Ani mẹ mẹ. No, tell me, ke ma mẹ vbiẹ. Uzi, girlfriend mẹ. Garo do mẹ, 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 mẹ. Mẹ, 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 girlfriend wẹ. Tu kiza. Tu kiza. Wẹ so, girlfriend wẹ. Wẹ mẹ ke a vbiẹ ma na. O wi mẹ ghi na khin, o wi mẹ. Ọkpẹ nọ ke a vbiẹ, ọkpẹ nọ ke a vbiẹ. U ta mi ẹnu wọn nia. Wẹ rre jẹgẹ. Jọbọkunu. Ne uwẹ na rre vbe asọn ni, mẹ bọ wẹ sẹ. Iran rre yẹn ka bọ kpẹ dian. Jọbọkunu ẹ. Ẹ wẹ sa na. Uzi. Ni mẹ ghẹghẹ ne uwẹ. Yes. Tu kiza. Yeah. Wa na khin na. Uzi. Ẹ girlfriend mẹ. Wẹ, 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 wẹ. Ipa mi, ẹ girlfriend mẹ ni a rrie. Ọni ọkpa wẹ de bọkan udu, udu ẹ ma, udu ẹ gbegbegbe. Wẹ họn. Ẹ yo bọkan udu, udu ẹ ma. Wẹ, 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 are you mad? Uzi, ẹ girlfriend mẹ. Akhian o ya gba gba girlfriend wẹ wẹ mẹ. Uzi, ẹ girlfriend mẹ. Ẹ wẹ wẹ, no look your chest o, boy. U wa gbinna. No look your chest o. Okhuo de na, u wa gbinna. Uyi. Uyi. Hey, no dey palm me, girl, no dey touch me. Ọna, igbinna, ọna eku. Get it. Uyi, tuorre. Tuorre, mẹ. Mudia, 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 mudia. Mudia, owera mwẹ na. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Owera mwẹ, rule number one. Uwẹ rhie nẹ. I never forget. Uyi. Ẹhẹn. Viọ, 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 viọ. Uyi. Okhuo de na. Uyi. Olúwa ló wẹ̀. Wa ẹ ṣe sẹ́gẹ̀ wọn náà. Uyi. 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 Yes. Yes. Forget it. Uyi. Wa ẹ ṣe ká yọ. Ya ti wele wele. Ya gbe sẹgiẹ wẹ kua. Uyi, ya gbe sẹgiẹ wẹ kua. Uyi. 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 Ya gbe sẹgiẹ wẹ kua. Ya gbe sẹgiẹ. Mudia, mudia, mudia. Mẹ. Uyi. I will kill you. I go, Uyi. I go murder you, Igboa. Wẹ, Igboa. Uyi. Ya Igboa ni Yoruba. Yes. Imẹgbe. Enu viọ rre gbe. Uyi! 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 Mudia khẹ mwẹ. Mary! Mary! Iye Osanobua. Iye. Olakpa. Hold it there. Kí ló máa bójú àwa? Wa tie ladian o, wa tie ladian, wa tie ladian. Iya, Mister Wadia, uwẹ a ghi go yi na. I ma wa ya kpa ye office rre si, ma ya kpa station rre si, u go lele ima dee. Lare ekhue rre uwa ua. Ọvbokhan mwẹ gold necklace ọghẹ, a guan kan na. Lẹdẹ ne ekhue mu vbe eva vbọ ni. Ẹmwẹ gold necklace a ta na. Ẹ yo gu guan. Iwinna ima. Ẹ ma do vbe emwa, ima lele a dee, ima do vbe iwinna ima mwa. Uwa ẹko ye ugbe eva gu mu, ima ke iwinna ima fo. Wẹ ni hire. Officer, vbọ sunu? Madam, Mister Owadia, ọ do report vbe station ima wẹ one of your girls, ọ do e necklace ọghe ọvbokhan irẹn rrie. Yes. Ẹ DPO na gi ima, then ima do arrest the girl rre. Mẹ te wẹ ọvbehe nọ ban, ẹ na te wa ya de fian wan. Si let's go there. Epa. E girl ne ọ do necklace ọwẹ rre wẹ họn. Yes. E Ruth ọ yin e Ruth. Erriọ vbe gbe statement, ọ wẹ Ruth. E gold necklace ọghe ọvbokhan imẹ ọ durrie. Ọmọ, ya te Ruth. Iko ya dẹ mu. E girl da gha ọmọ nẹ. Epa o. Iran nọ wọ takpa. Ẹmwẹ na do gold ni, owa na do ẹre, emwa na do ẹre. Emwa na nọ, emwa na wa nọ. Iye, Mister Wadia, ọni rhie ma wẹ te uwẹ do gha vbiẹ owa igbe a gia. Kakabọ, ẹdẹdẹ gbọ ya rre. Ẹ, ọni a ta na. Ẹmwẹ gold necklace ọghe ọvbokhan imẹ, ẹ a wa ta na. Ẹ na mu ọmwa mwẹ ẹwọ wẹ gold necklace. Ekhue zẹdẹ rua okpia. Ẹ gold ọvbokhan mwẹ. Àwọn ẹlẹkùn emu ma vbe agbọn. Ruth. Madam. Okpia na rrie police rre. Ọ wẹ u do ye gold necklace rrie. I ma do gold rrie o. U do ẹre rrie. U do ẹre rrie, u do gold necklace ọghe ọvbokhan mwẹ rrie, u do ẹre rrie. Irua, irua, imẹ mi ta. Wọ́n ni mo na ka wu yan na nọ. Ọ ha gbọdọ bọda mwẹ. Uwẹ rrie police do ya mu mwẹ wẹ I do gold rrie. U do ẹre rrie, e gold ọvbokhan mwẹ. Wẹ mẹ nọ imẹ ya rrie ẹre. Imẹ. Officer, igba vbe uzọla, ọ ya rre do ya lovbiẹ kevbe emwa, ẹ a sa mẹ. 4,000 naira, ọ mwẹ mwẹ re. Iba wẹ ra? Ẹ i gha ta na, ẹmwẹ gold necklace ọghe ọvbokhan mwẹ, ẹ a ta na. Mister Wadia, ekhue zẹdẹ rua o, a wa lalọ a o. So, a u kun ẹwẹ vbe ru. Wọ vbe ukun, wọ vbe ya rrie police. Wẹ ghi khama ọvbokhan mwẹ. Wẹ ghi khama ọvbokhan mwẹ. Mister Wadia. E gold ọvbokhan mwẹ ghi khama ẹwu mẹ nọ ra. Osho free. 4,000. Ẹ dẹdẹ gbe udo. Yẹ mẹ. Wa wọ ọghọ ẹ. Wọ yan ẹ. E gold ọvbokhan nọ. Ẹ di e gold ọvbokhan mwẹ. Okay. Fine. Ọ wa ma, Osho free. Officer. Ugbẹn vbe a miẹn wẹ ọvbokhan irẹn ọ yan gold ni, ẹmwẹ na ẹ fo ma, a ya ta fo vbe station. Ọvbokhan ni, I ho ne ọ rre station, ne ọ gu ima rre station, a ke ta ẹmwẹ ni. Ọ vbe ta ẹsẹ vberriọ wẹ, mẹ rhie sẹ ọvbokhan irẹn vbe bed. Oghe nọ. A wa lalọ a o. Corporal. Yes, sir. Mẹ ma wẹ emwi oya na ghẹ iyẹn owiẹ ghẹ na, ẹ ọga gi ima dee, DPO gi ima dee emwa ba. Vbe a ghi do ru ighẹ rre? Sir, e DPO gi ima, sir. Shut up your mouth! Yes, sir. Dare, Mister Wadia, you are under arrest. Ne u na ye officer uhunmwu gbe ovẹn gha die emwa. Wẹ emwi ne I kha ya? Corporal! Sir! Arrest this man! Yes, sir! Mudia nẹ, ọ ma sẹ vberriọ nọ, wa gia fẹko ta ẹmwẹ na vbe emwa na, wa gia sẹtin vbe emwa na nian. Officer, I kue na arrest man na. Rhunmwuda ọmwa sẹ emwa na nẹ, te ọ gha sa. Ọ wa ha ẹse. Igho mẹ! Igho mẹ! Igho mẹ! Igho mẹ! Officer, wa wo bi ya. Wa ha ẹ! Bọ na khuẹ mẹ te. Efa na te. Vbe irẹn mwẹ na, ẹdẹ do gbe ma miẹn unu. I wa viẹ nẹ ẹdẹgbe. Ena wẹ iye mwẹ ọ do egbe ẹki na. Ah, iye uwẹ, uwẹ ọ do egbe ẹki na. Ẹ ta owẹ ma mẹ vbe. Ya mu ẹgbẹdin vbe iyeke owa. Ya mu ẹgbẹdin ne u do viẹ vuọn rẹn. Evba ra na, ẹ gu wa mẹ vbe evba. Ẹmwata, wẹ wẹ Adesuwa. Erha dia do tota. Iye, what are you trying to do? Kini wẹ tama ima na? Wẹ tama ima vbene ima ya rre emwa na nian. De emwi ọkpa ne u gualọ vbe ẹdẹ agbọn wẹ na ne ima ma ru nuẹn? Nọ mwẹ. Igho nọ a? Ẹmwata. Evbare nọ a? A ru sẹ ma mu doctor ne ọ gha gba ọghe wẹ owiẹ ota ẹdẹgbegbe ya fẹfẹfẹ. Wẹ sẹ. U na wẹ ne ima suẹ. Ne ọ ya kpukpa kọnmwi ọkhan kherhe, mu gie avan gie owu. Yẹ iye, vbene uwẹ khian ma sẹ na, eban wẹ uwẹ ye gualọ ovbi ọkhan ne u khian lele. Ebọ wẹ uwẹ a ye ọmwa ọdọ. De te uwa rere, wa rere tama ima. Vbene erha ima wa wu ni na wa gualọ ọdọ wa rhie nuẹn ne uwọnmwẹ, ne egbe mẹkẹ na ọ khin ima. A wa khama egbe, egbe iru emwi ne ọ khẹke, a fọn obọ ẹre nuẹn, ọ gha khian. Iye, iye, uwẹ ọwọ na. Ovbi ne ọ ma ẹre, ọna ma yeye. Ọni sẹ ne uwẹ wẹ. Ne uwa ta na rhọkpa odẹ. Ne uwa ta na rhọkpa odẹ. Wa ya rhie ladian. Emianmwẹ oya, ekhue zẹdẹ muẹn yeye. Wa ya rhie gun mwẹ. Anihi. Wa ma na rhie ẹre. Wa ni kun emwi vbe otọ. Ghẹ, wa wu. Ma wa emu egbe, ma wa ya he ruẹ sẹ. Erriọ sẹ. Erha ima wu ma ye ẹre. Ma sẹtin he ruẹ. Ẹo, de emwi ọkpa ne ima ma ru, ne u miẹn eke na mwẹ ọghọghọ. U na wẹ ẹo. Eve ne uwẹ ma viẹ vbe erha imẹ rre agbọn. Eve ne u ma viẹ vbe ukpo, u te do biẹ ne ma ya fẹfẹfẹ ne erha mwẹ. Wẹ na ya viẹ ma ovbi ọkhan kherhe gẹgẹgẹgẹgẹ. Ye mwẹ na tie, ẹo, iye, iye, uwẹ so imẹ, ẹhẹ, kọ imẹ. Mẹ wẹ a gui, I wa wu, iye. Ẹ kha be, ovbi ẹghẹ ne ọ ma kpẹgbe na, wẹ emwi ne ọ rhie khẹ ruẹn, emwi ne ọ rhie khẹ ruẹn. Ya de packet sugar rre, wa viọ iyọn, u ya wọn obọ ọkpa vbe gari. Asẹkpọ wọ, ọnii ghi vbe rhiẹnrhiẹn, I na do wọn guẹ, u na ye fọkọ na, u na wọn gari ọkpa. Ọnii ma ye vbe suẹ. Ah, iye, wẹ ọrọ na. Imade, u ma khuo vbe owa. Wẹ mwẹ ọdọ. Evba ni ọ wu yi. Ama, wa wẹ sẹ. Iye, uwẹ ọrọ na. Vbene I wẹ ne wẹ sẹ ye. Wẹ mwẹ ọdọ. Evba ne ọ khian wu yi. Wa wẹ. Ọmọ ne ọ wẹ ne ọ rhiẹnrhiẹn, ẹ miẹn rhiẹnrhiẹn ọ te ya wu. Ọni sẹ ne u ta, ọ wẹ tua gbe, ọ wẹ tua gbe. Ọmọ gha zuọ, ẹmwẹ vbe ibiọ ẹre, ezuọ ẹmwẹ ọghu, wa sẹ ye nọ ye. Ọzuọ, ọzuọ, ẹmwẹ vbe na mu yọ. U ma dẹdẹ rhie yi, u ghẹ te mẹ baba sọnnọ. Ya fẹko guan ẹre, u te mwẹ ladian. Mẹ na fẹko te kpọ biẹ. Wẹ vbe ovbi uwẹ nẹ? Well, esagiẹn ma flow with me. Vbene ọ ya ru, ẹ flow. Atiku rẹn ẹghẹ ni, ovbi igbo ne ọ gha rre owa erha. Wọn zọ nian, ne ọ gha rre owa erha. Ọ gha rre owa erha. Ẹhẹn. Ne ọ gha mu bread ni. Ẹhẹn, ẹhẹn. Uzọ khian yan wọn na. Na ẹmwẹ. U gha tama mẹ na re. Imẹ, I mwẹ obọ vbọ. I ma ọkpa ma eva vbọ ni. Egbe ne uwẹ kha na mẹ mwẹ ọgha vbọ. Ọ ye mianmian egbe kakabọ ruẹ, gbe wẹ a mianmian nẹ, ye egbe rre ese, a miẹn khian rhe mu gie werriegbe, vbene I ye fẹko ta na nian, owẹ a họn, wẹ ọnrẹn. A wa ẹko zẹ vbe oba nian, owẹ na khuẹ fiu, a wa rhie imoto, a rhie gie erha. Ovbi igbo wa rre do nọ kie bread. U vbe suẹn o. Ọnii wa do wẹ ne ogia sẹ do a tama. No, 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 ọ vbe suẹn yi. Usọ na, wẹ ma miẹn ya wẹ vbiẹ. Ẹ kuku wa, wa va nọ. Wọ sẹ ne I khian na va nọ, ẹmwẹ ne uwẹ tama mẹ na. Ọ vbe igbo yan mẹ, wọ yan owẹ nọ. Te uwẹ ghi mianmian ọtuẹn ne ọ wu ukpo eva ne ọ gberra. Iruemwi ẹnrẹn, ọ khọ ọghe ovbi uwẹ na. Ọtuẹn ni, ẹ ọmọ na ya khọ. Ọnii ọtẹn mẹ. Ibu eva rrọọ. Ọtẹn mẹ, ọ mu ẹko ne uwẹ. Wọ mu ẹko mẹ, ọtọtuẹn nọ. Okhuo na ma ru tọ. Ọtẹn mẹ ne ọ wu ukpo eva ne ọ gberra, ọ ma he kẹkẹ. Ẹ wa ya va egbe rrie oghe kpakpa rẹ. Wẹ mẹ mẹ wẹ ọmọ ma kherha, ọ khin ye. Oko, oko. Wẹ ma khuo na khọ tuẹn. Oko, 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 oko. Wa ghe o, wa ghe, wa ghe, wa ghe, wa ghe, wa ghe. Iye, ya wu wa wu. Unu ko tu na. Ne irẹn de mu sẹ na, ọ ma sẹ ne okpia vbe okhuo ya la owa. Ne uwa eva ya rhie ẹwẹ yan ẹwẹ, ne uwa ẹko emwa ne uwa ya biẹ ọmọ ne ọ maa. Ọ wa eva na rre, de iyọkpa ne uwa ghi zẹ vbe asọn na? De iyọkpa ne uwa zẹ vbe ogie asọn na, ne ọ ma gie uwa zẹ vbe avan? Ẹn? Egbe wọ wẹ nẹ a? A wẹ fi nẹ. A ma biọ, ọ zuọ, ẹ u khin. Ihue ne u wia vbe egbe ẹre. Fuẹn! Ihue ya gie wa sẹ unu mwẹ ne I ya rri evbare. I claim ẹ nẹ. You see, ma vbe ọvbokhan na, esagiẹn ma flow sẹ. Oh, mu ọmọ na gie uzọ. La ọni sẹ nẹ mwẹ. Ọni sẹ. Erha ne I ma ya miẹn vbe unu mwẹ. Lare gun tama ruẹ. Zẹ gie rhie obọ lele. Ọ gha kọ ọzọ ya kpa rrie ọlu. Ọlu rre egbe, a i miẹn otọ ọmọ na. Vbene ọ wa ye ra te ne ọ wa ye khin bread vbe do a nian, u vbe return ẹre back to the owner. Uta na, asọn uta ra kwan, I ma rẹn otọ, wẹ, wa yan mọ. Okay. Uwa ma yan mọ, wa khian mu wẹ gian. Wẹ wọ biẹ mwẹ, wọ biẹ mwẹ, ma wa ni khian mu. Ẹ, wa mu die gọmẹ da koko mwẹ. Ọ da mwẹ unu, ma rẹn ne gu wẹ. I wẹ ne I khama wẹ wẹ, ẹ government ọ biẹ, ẹ ma rẹn government, erha nọ, iran biẹ. Ẹ ma rẹn ne gu wẹ. This man to man. Èyí ni ká máa wẹ̀. Wẹ la wẹ, wẹ la wẹ guan ovbi Aneke ni tuẹn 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 ni tuẹn uri rẹ. Zẹ vbe ọvbokhuo ogieva. Zẹ irẹn do a biẹ nẹ ne uwẹ, irẹn do a suẹn eke ne iye mẹ na stop. Sisi egbe warning nẹ. Ọ ghi rẹn gha khia, khian uwẹ ma khia wẹ. Odumakuti. Iyọ. Kedikọdu. Ọdunma. Ẹ mu yan mu. Ihun ne imẹ wa họn ni. Zọmẹ na, zọmẹ ghi họn. Mẹ ne si ghe imọ yan mu. Ẹ na miẹn ọdunma. Ẹhẹn, ọ dị mma nia, ọ dị mma. Ọ dị mma. Bia kene kene, ọ dị mma. Ah. A wẹ na do gu ẹzi o, wa vbe mwẹ yọ. Ogo, ogo, ogo. Mary, ogo, ogo, ogo. Kojo. Kojo. Hey. Oh. Orinmwẹ nọ, mọ biẹ. Ah? Wọ biẹ? A khuẹ khian. Nọ ba tu lẹ ye wẹ. A khuẹ khian. Mary, tọtọ gie gbe. Uwẹ ya kha mẹ wẹ, wẹ ma mẹ gha mwa vbe ẹghẹ ni. Ẹko mwẹ gha rre uki nẹ. Ẹmwata. Mẹ wa mwa o. Mọ biẹ o. Vbene uwa mu sẹsẹ. Vbene uwẹ zọ sẹ. Ọ biẹ mẹ dọbo. Ha? A họn wẹ, vbene uwẹ biẹ na. Wẹ ọ rhie imoto ye obọ. Ọ ma rẹn te jeep, a ye miẹn Benz 190 or Golf. Ku wẹ kọmọ, ọ di ugbo vbe khian. Muji, ah, you fall my hand. Mary, u mẹ tama wẹ. Emwi ya, avbe emwi ya fẹ ne ima gha ru ni, eni vbe gberra nẹ. Emwi ya mẹ gọ ẹre. Họn, levba sẹ evba, mẹ ghi vbe ibiẹka vberriọ. Han, ghe wẹ nian. Lahọ, ọse mwẹ, ya zọ erriọ. Uwẹ vbe gualọ ọdọ mwẹ, ọkhọ ma mwẹ igho, egbe a khuẹ ọ vbe do a mwẹ. La wo wo. Jesu wa emwi dan. Ibiẹ ne okpia ne mwẹ igho, ọ i sẹ egbe rrọọ ni rre. A rre o. Okue ye ye rre, emọ ya suẹn hẹ, Lagos to Abuja. Ẹne ya make igho hẹ. Ahọn urhu kpẹkpẹ ne mwẹ igho, u gbe mu yi. Hai! Wẹ gbe imẹ. Na wo wo, sẹ ne I ya re. Wẹ ma emwi ne ọ sunu. Ọ sunu. Ẹbẹ te wu. Ọ mu gie ẹgbọ na wu. Ọmọ na ni ye yi sẹ nian. Mẹ ya kpa ru ye ya ru emwi ya kugbe. Ẹ na wo nian. Ẹbẹ te wu. Ọ ku nẹ nian. So sad. Ẹ na mẹ ta. Ne ọ ra agbọn rhie agbọn vbe a wu nẹ. Rhie agbọn. Mẹ ghe wẹ nian, mẹ zẹ rhie agbọn, mẹ ghe ne rhie awọn dọ. A mẹ i vbe wu. Ẹ vbe da mwẹ egbe vbe a wu, da rhie agbọn mwẹ vbene ọ khọn mwẹ. Ah, jare, ebo ya kpitan wẹ life begins at 40. Unu gbọ ma ye na. By December, I ya 37 years. Ẹ ghe, even 3 years, I ya enjoy egbe mwẹ. Mary, wẹ kue mu ghe egbe ne u ya gha ruẹ. A ho ya gbẹn ne evi nẹ, ma dẹghẹ. Oko. Ọ gbẹn mẹ agbọn ne evi yi. Ọ gbẹn ne evi nẹ. Life begins at 40, wẹ họn. 40 kpa eke a zi ọdọ. Ẹghẹ na, ya ha vbe bọ wọn dọ. Bẹn gbe ọkhọ. The big men ye. Mẹ moto. Ah. Ọ ma ti de less, ọ ti de vbene jeep ye ya manage. Mary, ọ na rhie ma mwẹ wẹ, u ma mu egbe ne uwa ya fi werriẹ. Lahọ, a wa mẹ ya ke iwinna rre nẹ. Wẹ ọnrẹn o, a rhie agbọn wẹ khian. Imẹ a rhie agbọn, vbe na rhie agbọn, khian wọn do kpẹnẹ gbe ọkhọ mẹ khian wọn. Ne ọ mwẹ igho, ne ọ lu igho. Ẹ, ne ma khọ ne mwẹ moto. Àwọn iṣẹ́ ni re, ibi ẹ̀mí dọ̀gbọ̀n. Sarume, ẹ jẹ́ kí wọ́n wá tí wọ́n rí ẹ̀fọ́ àgẹ̀mẹ̀ lórí òní. Sarume, ojú ọ̀fìn àgbo ẹ̀, ìmọ̀ kankan máa rẹ̀ fa àlàwọ̀ ẹgbẹ́. Ah, Sarume, orí ẹ̀fọ́ àgẹ̀mẹ̀. Mama, mama, wa kpa nẹ vbe owa. I tun wa khian gu ẹ. Sarume, Sarume, tọmọ lọmọ yi ne kọ na nu ẹ. Ya mu egbe oghẹ ni gudọ. Eje mi, I wa wu. Ọkhan na gbe muan. Eje. Ya ta mẹ na ni ye mẹ vbe owa. Nítorí wẹ ke gbe mu ẹko, igbe dọmwa ne ọ mu ẹko nuẹn. Uguan, igbe dọmwa ne ọ mu ẹko nuẹn ọkhan na. Uguan, ẹgiẹgiẹ wa ta. Sarume, ghẹ ẹhun ẹrukhe. Isan ẹrukhe to wia. Ne imẹ gu ẹre nọ khin. Vbene imẹ mudia ne uwẹ sẹ, u ya khian ọmwa ne agbọn vbe agbọn ne u rre na, na wẹ ẹrukhe, ẹko ẹrukhe a ya mu. De evbare ọkpa ne u ma miẹn vbe owa na? De eke ọkpa ne obọ wẹ de kan vbe owa na? Na miẹn wẹ orhiẹnrhiẹn ọvbehe na ya bẹghe ọnii wẹ. Mẹ ma ka khama uwẹ wẹ ọkhan na mu egbe oghẹ nẹ. Vbe ẹdẹ ne I bẹghe ẹghẹ, ọ vin emwi na na ye izabọ na. Ẹ ti mẹ ọghe ikuọ ye. Ikuọ ye. Igho ne imẹ zẹ ne uwẹ vbe school vbe owa na. Ọ sẹ ne imẹ zẹ ne ovbi mẹ ima. Egbe wo vbe mẹ emwi ne ọ khan na wẹ na ru ye ne u ma ru nene. Ne u miẹn ke na khian ọmwa vbe agbọn. Ne u miẹn ke na khian ọkha, ne u miẹn ke na khian oloko. Na wẹ ẹro. Sokpan orhiẹnrhiẹn ọvbehe ne u bẹghe vbe ore, u rriọ ẹre nẹ. Emwi ọkpa ta vbe wẹ, imẹ i do a nẹ egbe mwẹ ọta wẹ, de emwi, de wa gele ru mwa, wa khin vbe owa na. De emwi ne u ru vbe owa na, vbe ọ da wẹ ye owa na. Mẹ ma bẹghe iyobọ ọkpa ne u ye vbe owa na. Ene wa rhie mẹ ekhọe nian wẹ, u wa rre emwi, wa la owa vba ni, emwi ne uwa rẹn ghe ọ wẹ. Kudẹ, u wa rrọọ nian, u kpa. Iya, de nọ ni vbe khin vbe, ọ vbe iye vbe nọ. Ẹ na wẹ nọ emwi ne ọ wan na. Iya. Nọ, emwi ma emwi wẹ. Ovbi rre emwi ne ọ kpa. Iya, ne ọ khan ghi mu ẹko. Ẹ vbe na khin wẹ, a khian gha ta. Ne ọ kpa ne ọ bu ọmwa ne ọ mu ẹko nẹ, a khian, ọnii ọ khian ya solve the problem ya. Mu a wa ya. Gbẹgẹ, nene emwi ne ọ hanmwa vbe uwẹ ẹko, ma bẹghe okhuo ye okhuo rre uwẹ ẹko. Ọmọ kherhe ne ọ i wa dia agbọn, a ma emwi ne ọ khighe ọ lẹ rre uwẹ ẹko. Ha? Ọna ma, ọna sa agbọn ma na rhuan, a ma emwi ne ọ biẹ si gie nian. Wẹ ne ọ rre emwi ne ọ mu gie, ne emwi biẹ, a biẹ ọna yi mọ wa. Nene. Wa khin ikhuo a rrie. Iya, ọ ma bu awa, ọ bu emwi biẹ. Mọ mu ẹko nian, she better lives. She better lives. Do bẹghe wẹ nian. I ma kaka ma ọ wọ, ọ wọ ọkpa wẹ. Ọ wọ wọ ẹ nian. Ne irẹn ru na, ọsẹ vbe ne iye uwẹ wa. Ne iye uwẹ do ma sọnnọ na. Ha? Ne iye uwẹ na kpe fififi, ibiẹka ikpia hia lele ọre khian. Ekhue ma mu ẹmwẹ vbe ọduẹ. Ha? A, ọ gbe iye uwẹ wa nẹ. Ọ wu ẹre nẹ, eke ne ọ ye rre nẹ. Na ẹ kẹkpa. Wa, a kha gualọ ya ni gbẹ. Enu gualọ mu. Ne I yi mwẹ do, isi aro khan na, ne ima de gbe wan, and finish. Ẹ, ovbi mwẹ. Kuyọ. I ma kpẹ gbe. Ẹ, o ma kpẹ. Ẹhẹn. Ra, iwinna ruẹ i ye. Wẹ sẹ, baba. Wẹ, wẹ da. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, baba. Ya kha mẹ wẹ, wẹ sẹ, baba. Vbene I ka ni, ọ na gha vbe khuẹ, evba khuẹ ni, a i gie fo vbọ. Ọ te fo, u do vbe, u vbe ya rrọọ kugbe. Ẹn. Ọnii ne ọ te kan wa dẹ ẹbun ne rere fo. Wẹ na khama khian kpa. A khama khian kpa. Ẹ ma kpa na. U dẹ ne ọ bun. Ma o. Ọnana, ne I ye ru ne ikhuo ne ọ fua ya gbalọ na, u tuẹ ye uwu, u ya wo, u rrọọ kugbe, u ya wo. Iwo ni ya wo. Ẹhẹn, u ya wo. Ọna vbọ, ne I ye ne ikhuo ya gbalọ na, ipada, na gbe ya ro, u tuẹ ye uwu ẹre, u vbe fọn kugbe, u vbe gbe ya ro. Wa wẹ ya evba khuọnmwi ya khuẹ nẹ, u ye ya wo, u gbe ipada, ne u gha do nọ khian zẹ do na rẹ. Wẹ sẹ o. Ọkpa yọ ne ọ lele khian mwẹ. Emwi ne I viọ nuẹn na, ọmwa ọkpa gu ẹre lu ẹre hiehie, ọkpa ọ khian wa lu ẹre. Ọnii na wẹ te wa kin egbe vbọ. A kin egbe vbọ. Ma o. De mu ilẹ etẹn mwẹ ke kpa. Ẹhẹn. Iran do ya mu mwẹ rria, wẹ wa gbọn na etẹn mwẹ. Ẹhẹn. Wẹ sẹ o. Ma wa khu akpa. A khu ma rrie kpo. Wa fo egbe. Ala o. Ye wẹ o. A le ru mẹ. Kakabọ, kakabọ. Wẹ, u ya ye mwẹ rre o. Kakabọ, a kọle wẹ ni, wẹ ni wa. Wa fo wẹ. Baba, wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ o. Iyare o. Baba. Wẹ wẹ. Ọ mesi na hin. O. Iyare wa yo. Iyare wa yo. Yẹn ni. Wa ghẹ ye rre o, ọ fu egbe, rẹn ni wẹ te ọ fu egbe o, ya ro a yo rre. Ọ fu egbe ọmọ ọmọ. Ọmọ. Iye, vbọzẹ u ma na rhie evbare na mu ye owa khẹ wẹ? Ke ne erha ya wu, mẹ i mu idobo ye uwa egbe dẹ. Ah, ẹ o ye, dọmọ na i wu mu idobo ye irẹn egbe. Vbe a i na miẹn hẹ evbare ni ho ni re wa ma gu mwẹ rrie? Iye, a ne uwẹ mu ohu ya, ọnii mẹ ka gu wẹ guan. Evbare ne ọ rhie akhin ye, ne u lẹ nẹ. Lahọ, emwi ne ọ khọn wẹ nian, gu ọvbokhan mwẹ guan, ne ọ lẹ nuẹn. Ẹ? Ẹ ọnii, vbe a na erhunmwu la owa nẹ na sẹ? A na la owa ya tuẹ yẹn ne u ma rẹn. Uwẹ na i do mu idobo yọ mwẹ egbe. Iye, de ẹyẹn ne I ma rẹn ni tu? U ma rẹn? Ẹ o. U ho wẹ ihọn. Dẹdẹ egbe nọ. Wa vbe ẹdẹ ọkpa vbe winna Amadi. Ẹ asansan ya tuẹ yẹn ne u ma rẹn. Wa vbe gbẹdẹ yọ a? Wa gbẹdẹ yọ. Ii, wẹ vbiẹ khekherriọ, uwẹ i do a yọn ghi ma. Ii, ọnii, eba emwi ne I ye mwẹ guan kan, ọghe Osayi ne ọ rre station nọ. U ma te. Ọnii na la rre mu gia kpa. Wa o do mu mwẹ arriọ owa. Do mu mwẹ arriọ owa. U ma na rhie evbare, u hẹ wẹ, ẹ wọ biẹ mwẹ. Ọ ma wa mu ikun mwẹ mu arriọ owa. Ọ rhie ẹvbo uku. Ẹ wọ bi mẹ. Ekene ọdafẹn mwẹ wẹ. Ẹ do mu mwẹ arriọ owa, wa mu ikun mwẹ mu arriọ. Ne u na mu idobo yọ vbe egbe. Iyọ ni sẹ. Ẹ, ẹ ra wili ẹre nuẹn ne u do mu. Iye, dọghọ ni nọ, ma tota na ta na guan yan. A ta ye, ọ ni sẹ. Ma guan yan. Ọnii. Emwa nọ. Eya wa ye, wẹ kpero owa na. Arowa o. Arowa o. Ah, mama o. Sister Bafan. Muji. Oye! Mary! Mary! Mary, wẹ rre ẹvbo na? Iye rre agbọn ne mẹ kọ vbe dia. Ẹ ma ta. Ọsẹ mẹ ni na khin ni tẹ mọ ma wẹ ni Mary. Iye na khin na. I ma khama wẹ. Gbe baba na ọkhun gbe. Wa ghi tie vbe do wu khun ẹre. Erriọ nọ, erriọ wa nọ. Baba. Ani. Epa dọmọ. Dọmọ sa. Dọmọ nọ wẹ. Wa bu nian. Ẹsẹ mi ni a ma wẹ ni. Ọmọ wa sẹre, Emuyi. Emuyi. Ee, ogieva mwẹ o. Ogieva. Ẹ, yẹn nọ. Aboghian. Wa ko yọ. Ọtẹn mwẹ kọ. Dọmọ. Dọmọ sa. Mary, a na khin? Ọdafẹn mwẹ na khin na ma ọnii. Awa. Ọdafẹn. Oha mwẹ nọ. Oyọ. Uva mwẹ wẹ mu obọ na. O, wọ ni wo. Ọraka. Ọraka. To ni mu nia. Iran ha kpa nia, a ti do ghe vbe. Ẹ, ọ sẹ wẹ nọ. Epa dọmọ. Emwi ọ mu ima sẹ dia. Epa, la ẹgui. Ma werriegbe do miẹn. Wa do gbe dee. Ọ mwẹ emwi ne ima mianmian. Vbe ọ ghi yi? Vbe ọ sunu yi? Mary, wẹ na khin na. Mẹ na agbọn rhiẹnrhiẹn mwẹ kọ vbe dian. Agbọn rhiẹnrhiẹn mwẹ o. Lare agbọn rhiẹnrhiẹn mwẹ. Wẹ gha dee. Uyi. Dogun mẹ rhie emwi na, emwi osigba. Ẹ fuẹgbe. Agbọn rhiẹnrhiẹn mwẹ o. I ma dọ rhiẹnrhiẹn uwa. Agbọn rhiẹnrhiẹn mwẹ o. Odo wọ ni u rhie kẹ ya. Odo bọ ni u ya sẹ owo mẹ ya rhie yan ne ọ rre ọban. Iyọn na mwẹ. Ẹ fuẹgbe. Agbọn rhiẹnrhiẹn mwẹ o. I ma dọ rhiẹnrhiẹn ya. Ọkpẹ Mary, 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 Mary. I ma ghi ye emwi ya ru vbe eke ne I yo, gba mwẹ Mary, Mary. Ọ sẹ mwẹ tọtọtọtọtọ, vbene si ẹwẹ rre isotọ. Emwi ọ mu mwẹ kpa vbe owa nẹ, I ma ghi wẹ. Ẹhẹn, Mary mẹ ghe ban. Ẹhẹn, yọ suẹn ra. Vbe ọ ya rẹn ọmọ obọ, yọ suẹn ra. Ọ bọ rrie okhuo. Gu mwẹ gu ẹre guan. Wẹ na ka ọse mẹ na, u na ka rẹn ẹmwẹ ne u ta na, u tae. Ẹghẹ ne ima vbe ọre na gba khian. E Mary ye obọ sudu wẹ. Okpia mwẹ ghe ọyẹn mwẹ emwi ne I ya ru, irẹn rẹn mwẹ. Eo, obọ ya la. E Mary, okpia mwẹ igho, ẹmwẹ moto, e Mary mwẹ emwi ne ọ ya ru. Igho, ẹ 100,000, ẹ 200. Kevbe akpa rrie odukhunmwu nọ, vbe ọ ya ru? Akaterriẹ na la ẹvbo na vbe ẹre na, ẹdẹ te gbe Mary rẹn nẹ. E Mary ne imẹ ghe ban. Ọ ghi si enu wẹ na wa ta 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 ban. I, ẹ na wẹ wọrọ ovbi tẹn do, wẹ ra nọ yan tọ vbe rẹn. Ọ bẹ avbe ikhuo na wa miẹn na, iran gha ghi rhie ọke rhie iran mẹ nẹ, iran do gualọ ọkpa ne iran khua khuọnmwi yi. Iran ma ghi miẹn eke khua khuọnmwi yi, iran do gualọ ọkpa, iran i khua khuọnmwi yọ, eke ne iran khua khuọnmwi yi ni, wẹ na tie ẹre. A ye miẹn, ẹ iran ghi khua khuọnmwi yi, ẹ ọ je na. Kpọlọ bẹghe ban, vbe ọ yan ne wẹ vbe na fan vbe eghan. Ọ gu wan agbọn yẹn ye ni. Nene, u je ra sọkpa I na khama wẹ, vbe I mu ọmọ vbe obọ. I na wa sẹ mwẹ ọkpa ya gie mwẹ wẹ I ya biẹ ọnii mẹ dọbọ. Iran ni khin ba? Iran na nian. Ah, ah, ya tama wẹ la ikpa bo. Aguọnmwẹ egbe, ọna ma sẹ ne aguọnmwẹ egbe yi. Ẹdẹ ọ ya ẹkpitan, wẹ okaro gha gie, ọ ghi gie ne kherhe. Okiekie gha khian gie, ọ ghi gie nọkhua. Vbe ma miẹn eke ne a ya wa khuọnmwi yi ban, u ma miẹn. Make you Iran ma gbuẹ. Iran gbuẹ. Ọba nọ sa. Ma, ẹgbokhuo. Ee, ovbi mwẹ ọre ọ khian do rhie wẹ ladian. Ee, ọ do rhie wẹ ladian. Ọ rre odọ, a wẹ iran nọkhua vbe odọ. Ee, ọ rre odọ ni ma, ẹkpokpo egbe ma. Ko. Wa ladian. La ẹgue o. Okpia na, ọ ma kherhe egbe ne uwẹ zẹ ọse. Iya. Ọvbokhan nọ. A ka ma ọvbokhan nọ. Wa emwi ne ọ gha ru mẹ vbe ẹghẹ ne iran na do mu a die emwa na. Ikpia ne sẹtin wẹ. Ọ wẹ ọvbokhan nọ. Esagiẹn ọ ka khian ne ọ kherhe egbe nuẹn. Esagiẹn na ka. Gu nuẹn. Ẹẹn. Eyi ma la ẹgue, ẹghẹ wẹ gba nẹ. Ọma. Dukpa. Lórí lọ sẹmẹ. Sẹmẹ. Abo ni ne ye gbọ fi ma. Jọ. La, ẹ yua ẹ, ẹ yua ẹ. Ẹ yua ẹ, ma ya ta owa. Sergeant, yare ọkan nini. Yes, sir. Mọ gie na tuo. Ọre bui ọghe Nigeria wẹ, ma ne ọ la akpa ẹmwẹ ẹtin ke ẹtin, ne ima ya mu ọmwa gberra ẹdẹ ọkpa. Ọ, bẹghe mwẹ. Kpẹdẹ ra? Levba sẹ evba, uhi na mu irẹn ba na, ẹ sẹtin do eghan yọ. Ghe mwẹ o. Rhunmwuda ọ ma ya fa ru iye uwa, ọse ẹ i iran zẹ egbe. Iyobọ gha ye ghe ovbi ẹre ni. Ekhue gele mu wẹ. Ẹ na wẹ ne I rinmwian. Ne u kue yọ ne te iran do mudia nẹ, ọ miẹn eke na rrie owa. Wẹ sẹ DPO. Eni hia. Iran ru. Dọmọ, dọmọ. Question. Question. Wẹ a khian. Zẹ vbe ta de DPO. Ivbi te kue ne ọ ma do mudia nẹ, ọ i gbe ebe mu obọ yọ. Kha nian wẹ, vbe ẹdagbọn irẹn, irẹn wẹ egbe sikẹ ye mwẹ. Ẹmwata. Kevbe wẹ, I gha werriegbe miẹn emwi ye mwẹ, emwi ne ọ khọn mwẹ ni ru irẹn re. Ẹmwata. Ọ wa sẹ. Epa, I a koyọ vberriọ, ya sẹn. Ah? Iye ya gbela. U kpẹ bẹrẹ ọkpa. Ọ sẹ ya sẹn. U sẹn. Iye ya sẹn. U sẹn. Iye, uwẹ na tọ nana. Ẹ nọ na gu lakpa ne ọ rre emwa na, ne ọ rre ẹdẹ emwa na. Ẹ wẹ na mwẹ ẹghẹ ne u ya bẹghe aro, ne u ya guan na nian. De ne ọ ta ye na, I ke ma mu ẹkpa na mu uwẹ na mu arria Abuja Eko, wa sẹtin gbe ukpẹ lele. U mu arria Abuja Eko. Wa khian. Ẹghẹ ne u mu egbe emwi na khian. Ẹ, do tota. Wa miẹn ọkọ emwi re. Sẹmẹ. Tota. Sẹmẹ. Tota ne u gie ekhue a muẹn. Sẹmẹ. Gie ekhue a muẹn. Iye, de emwi ne uwẹ ma ka miẹn vbe egbe ọvbokhan ne u miẹn vbe egbe ọma na? Ẹ nọ mwẹ evba ni. Honey. Hello, honey. Honey. Wẹ ye ke do a dee? Ẹ, mẹ yọn ke do a dee. Honey, gi ma rrie owa. Honey. Honey. Lare wẹ lare. Honey. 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 Okpia rre ọkpa rre agbọn na, sugbo Odumakiti. Honey, honey, mwẹ nọ. Ẹ, honey wẹ. Fiẹ mẹ. Ẹ ma wa o. Ma mudia kẹlẹ. Wa sẹ ẹre nọ ye.